खुलुमबाय का टाउटे बुक्सनो आं नरंनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल टाउटे बुक्सं दिनै हाय नरं थानि नांकुमानि कगनो साप्लायनानै फायका दिनै ककथाय रकनाय किसिजा साप्लाय मुंबु हायिंनाय टाउटे बुक्सं नरक खालुगि नायना खायदि ताबो डिसेम्बर मास नरक साइमानु डिसेम्बर मास अंकाय जतनो मासिंगो बुफायो कसांमारो बुफायो माइ तुइ मामानि जरा जतनो किसा नगरगो चानानि नंनानि मेगितुं कोताल लक फाइटंगो अबा हायकेनो जतनो किसा तंथक लाइमानि जरा बुसरांगो ट्रिंग फाइनाय नरक साइमानो 21 December sini Tirprahani tiring palilayu jotonu obahainu tauktai buksong Hyderabad obu taklai tring ketal khai pali jangnai Hyderabad tiprasa tuidulnai team rok ajago phaiman jangnai sini Tirprani rosamnani korong rok bangmanu phainai band party rok tamung korong rosamnani korong sabsau phainai list rok to sopayako haipanu norno next time rogo saklai finai ake Hyderabad ni sini Tirprani phainai je tabukni aroni governor Hastefa bobu tongnai te sabu manjangnai aborok details rok sopaken rono saklarinai সম্ভবত aroni chief minister rok kobangman manjangnai Hyderabad ni kaisa state level haikenu tiprasa rok palinai oba haikoktuma abuni bagoino norno saklaina bagi phayo Kerala Chennai nini Bangalore kobangma Telangana Hyderabad oba haikana goni Pune rok tongnai jotto tiprasa rok ani obidunai to kai norok jottonu phai manjangnani bagoi kaisa saklai mungbu angbu manjak phainai obo haino tauktai buksong saklai dihni saklai jakmani ba angbu saklai rikha tauktai buksong sini tiprasa kungbara rok obo haike fatar haste tongnai rok palalai mangkai belai kaham fatar haste ni borok bunduknai obono saklaina ni bagoi belai kaino first norno ma saklai ka tauktai buksong belai kaino tonghotok sini tirpra obo tongthok nai o tongthomani bisingui tabungni je sikli rona koinai norok fek janai mani rok ta saja di please fek janai mani rok cha kai abo sini bagoino belai chaya tiring rogo fek janai mani rok cha oi ta tongthok laidi obono norno kobongna ni bagoi si tini belai kai mas ang norno kaham kai saklaina ni bagoi phayo please sini borok thilayo drugs cha oi fek layo abo hairok tangtho drugs rongno ta chalai fegi rogo ta nungdi fegi rogo klaita tongdi tongthok di mani di amjak laidi কিন্তু ফেক লাইমুং খাইতা তংদি abono saklaina bagai phayo te kaisa mia rogo je kaisa catering nungmani khumlongo ITF tini belai kaham kok borok pesa bangrok nugu ajagao kok khai haisi borok bangi thanga kai सरकारो हाबुई मानि थाखाय मन्त्री मिनिस्टार एमएलए रकनि थाखाय उं चुकजागoi sak nangyang mani abo hairok tangtho tamkhai dofano yokna hini jotonu sawo rok bangrina ni bagoi vote manna ni bagoi leaders neta kongchukna ni bagoi kintu মন্ত্রী পদ রক এমএলএ মান থাকাই কে বুনুকজাক ফাইয়া লামা অতুই হামেন হামিয়া মান তাইসক তাইতি প্রসানি মায়া যে ইসুনতি সামানি টিপ্রালেন্ট নই আবো হাইনু ফালজাগৈ থাং পাই অবনো সাংসানান ফায়ু কুনো আং আইতেপিনা হামিয়ানি সামানিয়া তামকাই उंदी ठीक नु borok jomuk di kaham kok sadi samung bo bahin khai thangdi buskango election rok phaina thangai alliance khailai tipra motha bai alliance khai busalai ke belai chanai abo kaisa nor nang saklai mani kintu BJP rok sungno khagoi alada activity hinoi tipra motha hini khaglai sungno alada part khaioi sungno algal kai toni kichuriya kai thokok nai jemon tabuk Maharashtra thogi toma hai unisi angnor no kok kosanan phayo ta thok jagdi busang rok kisa wansugoi sini tirprani je kungbara rongni reserve seat tongmani 20 ta seat simi phano sung nargui mannai tiprasa kungbara rok obo hai kaisa samung khailedi jemon tirprao factor rongni mannani bara rok sini tiprasa rok factor rongni mahakai sini dabi rok naui manu okokno sanani bagoisi ang belai kai mars nornang mas saklayo ani kok rongno norok chai rok tawan sukdi norok buwan sukdi je leaders tongai rok CPM borok congress rok alliance ungoi CPM by congress alliance ung kai borok motamuti seat langnai BJP boot langnai Hakai aro 60 ta seat ni bisingo judeno divide ngai khagjagi thangai bo sarkar khaimai angi to hakai sini 20 ta seat bu demand ngai thangnai sarkar khanani bagoi afro song adai khaimano sini man tai sok taino o man tai sok taino adai khainani bagoi hinkai song Thansa mangnai baike Thansa nong party ja Japan khaidi to vote gana o hinkai song Thansa mangnai alliance ngai ma bu salai sini kungbara siminu abono si sungma wan sungai do okokno sanani bagoi si ang belai khai mas norno sanan bagoi phayo norm chei ang siu man kok buya tamkai ang father hasni state rogo ang baikai ancholik party rokno BJP sarkar rok thungui tong abono nugui si ang sawo aboni bagoino songsinan nangnai sung tiprasa population komni bising phan sini reserve 20 ta seat no simi phan song narna nango agi norok saiman na TUGS rok 7 ta seat baisi borok tamo khaika tamo tuimaya khaika seat bari rikha aboni pore ADC hapang sramka
kobangma dabi rok mani thangka obo hai rok no sinan nango angkai chini bu busango japsit tiprasan sit bari rane obo hai rok tei chini tipra land issue ba getar tipra land issue sung separate state khainani issue aborong no sung mansogoi samungma khainai abunu kobangma norok bu naidi news rok naidi sinani khaidi wangma bangladesh ni tabuk sorojontro borok bangladesh rok chini north eastern no tuyoi west bengal no tuyoi bangladesh ramno naitongo aborok sorojontro no sinani khaidi abo simani bagoi no yang mizoram ni cm kai kisan notice ni part na oi je kistan state tongmani na yoi bangladesh ni je tabuk Tiprasa area tongmani kungbara area tongmani abo hai rong tuyoi tei Myanmar rogo kobangma Christian tongo abo hai kisa jaga khoboi kaisa Christian country samnani wansugui tongo tai Bangladesh rokai getar Bangladesh samnani bagoi chaitogui tongo aro misa danga phanangui hindi rongno supagroi rohonai sin India wo rohor bainai sin India wo chaiman na Tripura bo Hindu wanji rokmang tei West Bengal bu Assam bu Meghalaya bu Hindu wanji rokmang obo hai rok jotton sesokai borok Bangladesh bai mili thangpinai je bangla kok sanai rok abun porakai sung borok thangnai abono wansona nangnai tawtai busong bui rajniti thunani korong rok thungui tongo sini Tiprasa rok abon bagoi no sikang no wansuk di ol ni kok no wansugoi samung khainani bagoi chaitom abono saklai mung tongnai ang bisi kok rok no log rina musinga tawtai busong o video no share khaidi hamjagai tongkhai like subscribe tei bell icon kisa click khaidi di tei support khaidi norok hamjang mung obo haikene ri tongdi ani video no must share khaidi asubai norok kaham tongdi susto tongdi hinui tini ni bagoi jot tonono khulombai kha